Зезагаш вайн дахарехь ца хилча йиш йоцу хазна ю. Иштта Ӏаламан кепан коьрта агӀо а ю уьш. Тахана вай дуьйцуш долу дуьне иза Ӏаламате ду, адаман са сирла доккхуш, дегаховхалла кхиош долу. Вай дийцаре дийр ду зезагаш адаман дог-ойла мила хуьйцу аьлла. Цара бечу тӀеӀаткъамех, цара шайла тӀехь буьтучу битамех а. ГӀойтӀачуьра Гайтамирова Лизас шен кертахь кхиийна зезагийн хӀорд башха боху гуьйренан бӀаьрла доцу беснашкахь. Дерриге а де хӀокху кертахь хи тухуш, царна дола деш, садаьлларг духкуш дезачунна дӀалуш, пенсе яхана йоккха хан сингаттаме а йоцуш, шовкъе ерзо хии кхунна. Хьан таьӀна долу дог окху зезаге хьо дӀахьаьжча, таппа олий, хьан дог хьала айало. Иштта деза а дезаш, иштта хӀара болх беш ю-кх со тахана. Таханлерчу дийнахь хьаеана-кх со. Мел жима хӀусам елахь а, мел тиша хӀусам елахь а, хьан уьйтӀа ваьлча, хьан уьйтӀахь зезаг хуьлий, лап олий, ахьа тиша хӀусам окху зезаго къагайо-кх. ТӀаккха хӀорш муха лелор дац, хӀорш муха дезар дац. Зуда йолчу кертахь зезаг хила деза, зезагаш долчу кертахь зуда а хила еза, хӀунда аьлча оцу зудчун лело. ХӀара зезагаш размножать дан а йиш ю шуна. Хьажа, иштта окхул хӀара цхьа куст яхь, масийтта куст йийр ю-кх ахь, орамаш царна иштта кускаш хьайогӀу ахь, дакъош хьадогӀу ахь церан. Ахь уьш дӀадоь. ТӀаккха оцу цхьана кусто хьуна масийтта куст ло-кх, и ма берт ду-кх и тӀаккха. ХӀинца вайна ма хаьа, вайна гуьйре ю, заза а дӀадаьлла вай, том дӀабаьлла вай. ТӀе ло даллалц хӀара хазалла лаьттар ю-кх вайгахь. ТӀе ло дуьлхуш дӀа ца довла, хӀинца хьаделло хан ю а кхеран. С мая месяца и до самого январь, декабрь баттахь уьш хӀара хазалла хьайо хьалокху вайна Дала. ТӀаккха и стен меха ду тӀаккха? ХӀара зезагаш а хуьлу вай лаьмнашкахь, дӀа а кхоьхьуш, маьждигаш хуьлу уьш. Масали ца Ӏаш йолу ярташ меттигаш хуьлу уьш, тиша хӀусамаш хуьлу уьш. Цига вайгара дӀа а кхоьхьуш, цига дӀадоь хӀара зезагаш, хьо хьалакхаьчча цигахь мел хаза хуьлу. Ӏаш адам ца гӀолахь, оцу аренца шадерг зезаг хуьлу-кх. ТӀаккха обязательно хӀара соьман дуьхьа лело ца дичи а, хьайна хазаллин дуьхьа лело мегар долуш. ТӀаккха иштта кхарех самукъа а долуш, хӀара йисан хан Дала мукъалахь дӀа чекхъерг хир ю-кх. Сирла къорзачарна тӀера башхачарна, хаза ховха долчеран эхь аьлла хилар. Зезагаш шайн дукхаллица цецвоху. ХӀокху программехь вай талламаш бийр бу хӀора зезаго шен-шен тайпанал, царна мел исбаьхьалла яржайо адаман дахарехь. Зезагаш дӀадерал совнах уьш хаза кхабийчу де лууш хуьлу. Вай башха ма а пхьегӀаш яьржина. Ткъа уьш а тускарех таръян гӀерташ Гуьмсера Алиева Лаурас ротанг олучу гӀирсах башха кашамаш дуьйцу. Вайна го Лаурас бинчу белхашна тӀехь мел кхин а алсам зезагийн хазалла ястало, юьйцинчу кхаби чохь и хилча. Шо бен хан яц элира цо и шовкъ ша куьйге эцна, хӀетте а бакъ йолу пхьархо санна, хааршкахь са яьлла го иза. Со дуьххьара Ӏемачу хенахь сайн лаамций, сайн лаарций, сайн дукха зезагаш хазахетарций иштта тӀелаьцна беш болх бо аса, Раиса. ХӀара бойлхаш а вайна массарна хазахеташ бу-кх хӀорш. Иштта хӀара тӀаьххьара йинарг хьагойту ас шуна, шуна ма-гарра, дукха Зареме. ХӀокху беседки чохь йинарш, хӀорш, хӀора шен-шен. Хаза лаьа-кх суна хӀорш, каждыйниг шен-шен вкусехь хуьлу делахь, хӀоранна а шен зезаге хьаьжжина еш ю-кх хӀорш. Со хӀара ян йолучу хенахь а гена а яккхий цкъа хьожу со хӀокхуьнга. Мичахь муха хаза хир ю алий хӀара, хӀара еш йолу хӀара кашпо гена а яккхий, цкъа хӀокхуьнга хьажа а хьажий, цуьнга хьаьжжина сайн лаамций хуьлий, олий иза. Иштта йо-кх аса хӀара иза. Мелла хаза лаьа-кх суна хӀара. Мелла адамийн дог хьаста лаьа суна, дагана синтеме, паргӀато, хазалле дуй. ХӀара вайна хьагуш долу хӀара ведар, хӀара тӀехула хьовсийча, вай хьакхаеш болу малхана мелла дика ю хӀара. ХӀинца ас хӀорш ечу хенахь, хӀорш мелла яккхий йинарш ю. ХӀинца шуна ма-гарра, иштта хӀара вай нохчийн къоман хӀара вазанаш, хӀара кхабанаш хуьлу сайгахь. Вай даккхий хӀинца мелла хаза долуш а, керла а девлла вайн дитташ ду-кх вай. Уьш чу де, мелла яккхийнарш йийр ю. ТӀаккха хаза хӀума хаза ду-кх, нохчий хаза лелийча хаза ду-кх хӀара ша дерриге а. Юкъарлахь тидаме лаьцна аша, цхьадолу адамаш хуьлу-кх, муьлхха а хӀун дӀадийча, хьалакхуьуш. Дукха доцучу къаьмнашна юкъахь царах баьццара адамаш олу. И дац Ӏаламан хӀоттамех доьзна, церан син башхалла ю иза билгалйийриг. Уьш Ӏа хӀусам, ков-керт, коран гӀобасаш, кетӀа, ерриге а зезаган хӀорда хӀоьттина хуьлу, хьежарх Ӏаба ца Ӏебаш. Олий хета, ванахь якъаелча гуьйга тӀе а зезагаш довла хир ду-кх кхеран олий. Наха шайна ца тайна дӀаделла маргӀал а денло кхеран Ӏанарехь. Сан хетарехь, оцу орамашца къамелаш до цара, ткъа вуьш, кхарна дуьхьал жоп луш, хьекъале дӀахӀуьтту. Ткъа готтара тамашийна дерг и дац, тамашийна дерг ду оцу адамийн син чухле. Цхьа башха гӀайре хуьлу вуьсу церан къамелашка ладугӀуш. КӀуркӀмане гӀаьттина хьийзаш долчу вайна наггахь бен дацахь а, цаьрца хийшар хилча, хьере долчеран кепе доьрзур дара тийналлех Ӏаламан хьесап даӀемаш. Цара кхетадо, хазалла сихаллехь ца кхолло. Жима доцучух туьйра до цара. Делделлачу маргӀалех, заздаьллачу патарх. Цара са ца гатдо мӀаьргонан гӀарвийларх, церан самукъа кхаби чохь кхиъна сенарх. Ишттачарех ю ала мегар ду Ӏалхан-Юьртара Ташохаджиева Зарема. Цо башха мотт буьйцу шен зезагашца, хастаме деладелла уьш а го. ХӀокхо кӀорггера хьоьга ойла йойту хӀокху хӀумано. Ахь дӀабуьйна болу ху буьртиг буй, цунах и хьалайолуш, и хӀума йоккха хуьлуш, цунах сакъералуш, цуьнан хи тохар барам, цуьнан кхиар барам, и массо а хӀуманна барам ма байца хӀокхунна, хӀокху хӀуманна, хӀара хӀума кхиош волу стаг вуй, иза кхечу измеренехь волуш санна, хӀинца хьан оцу внешний мирехь хьан чӀогӀа дог даьча, я хьан настроени яцахь, хьо гуттар а гӀайгӀане валахь, хӀо метта чу хӀо хьа а йогӀий, хӀокху зезагашца, хӀокху сайн растенешца, мел чӀогӀа суна гӀо хиларх, хӀокхаьрца сингаттам дӀаболу-кх сан. ХӀара молха ду хӀара, дарба ду хӀара. Хьан корта лазахь молха ду хьуна хӀара, хьан хӀуъ лазахь молха ду-кх хьуна хьан хӀара. Иштта болх бу-кх хӀара, иштта болх, иштта Ӏилма ду-кх хӀара. ТӀаккха и хӀора зезаг латочу хенахь хьо ийманехь чӀагӀло-кх хьо. И шадерг Делера дуй хаьа хьуна. ХӀинца вай цхьа хӀума лелош вай елахьара, хӀара цхьа хӀума а гуш Ӏаш далахьара, хӀара цхьатера ду-кх бохуш сингаттам хир бара-кх вайгахь, дарий, одно и то же олу-кх гӀазкхаша. ХӀара зезагаш бес-бесара ду хӀорш, церан делдалар, церан хӀора иштта гӀанах чекх хьожий, чекх са гуш санна, хьо кӀоргера хьажа волавелча, вай адамийн пхенаш сосудаш олу-кх вай, олий, оцу кеппара чӀогӀа кӀоргера цхьа маьӀна долуш иштта болх бу-кх хӀара болх. ХӀара дийцина ца валлал, иштта хаза болх а бу хӀара. ХӀокхо гуттар а чӀогӀа Далла тӀе ойла а йогӀуьйту, хьан коьрте са а доӀуьйту. Заремас шен хесахь Ӏанаре четар бохь дуккха а зезагийн тайпаналш кхиайо. Цаьрга хьежа дукха зударий оьху, Нохчийчоьнан еа а маьӀӀера. Шайн доцург оьций дӀа а хьо, Заремин доцург шаьш схьабохуш схьа а дахьа. Иштта башха гергарло тосу хӀокху гӀорасхо кортоша. Еккъа зезагаш лелорхо, агроном хилла Ӏаш яц Зарема. ХӀинца дуккха хан йоцуш Москва-гӀалахь рогӀера дуьненан юкъарчу зезагийн гайтамехь дакъа лецира цо, шен хаарш тӀедуза. Башха доттагӀалле тӀай туьллу зезагийн дуьне дезаро а. И хууш, массо а агӀо Нохчийчохь яржо лаам хиларца, каэцна бохку вай хьуьнарийн зударий. Мел чӀогӀа хьо дог доьхна хиларх, со эцу Москва выставке яханера со, тӀаккха оцу гӀазкхаш юкъахь, цхьа хьо нохчий вай, вай йовлакх тиллина вай дуьйладелча, цхьа акха хьа ма хьоьжий, хьоьжий. ТӀаккха со оцу цига йоьдучу хенахь, оцу новкъахь со дӀасайоьдуш, иштта акха хьа хьоьжуш хӀинца хӀара вай яц, вай къомах яц хӀара боху цара. Ас со цигара зезаг дохьуш хьайогӀуш хенахь, и зезагаш мара а доьхкина со хьайогӀучу хенахь, массо а: «Здравствуйте! А вы откуда?» бохуш, хьажа, оцу зезаго ойла хийцайолуьйту-кх хӀинца, и сан буйнахь ду и зезагаш, и зезаг хазахета, тӀаккха соьга бистхилар ду церан, цхьа общий язык бу-кх церан иштта. Со хьажа, ма дукха хӀума хуьйцу, ма дукха хӀума хуьйцу вай хӀара. Кхуьуш долу хӀумано хӀума хуьйцу-кх. Хуьйцу, дог-ойлий хуьйцу. Чу а де деза, кӀетӀа а де деза, вайн самукъа ду-кх хӀара. Дуьнен чохь вай самукъа ду-кх хӀара. Таронаш массеран а цхьатера ца хуьлу. Амма дуьнен чохь цхьанна а хӀусамех тера йоцуш яло нагахь санна зезагийн хӀорда хьан цӀенна гонах белахь. Цхьа а бенза ца вуьсу гонах хьийзарца, хьожа яккхарца, зезагаш са айдо, дикачу синмехаллашка дуьгуш. Царна юххехь цхьа ах сахьт даьккхича асар дуссу цхьайолчу цамгаршна гӀоле а хуьлуш. ГӀой-Чуьра Мацаева Фаризас бегони олуш долчу зезагийн хазалла ястий тхуна. Цхьадолу зезагаш хуьлу-кх сетто дезаш, мохь я малх ца ловш. Бегонеш хуьне дац, элира цо, ткъа церан бесийн дукхалло бӀаьрг тӀехь ца соцуьйту. ХӀорш бегонеш ду, топхайт. ХӀокхеран масийтта разновидность ю. Вот бегония топхайт. ХӀара викинг ду. Разные сорташ ю хӀокхузахь. И всё лето цвести до-кх хӀокхара. Начиная с апреля месяца, вот, до заморозков. ХӀинца уже чу дахьа дезаш ду хӀорш теплица чу хьора ахь я чу хьора ахь хьай, всё время цвести деш ду-кх хӀокхара. ХӀинца хӀокху чуьра литровый горшкаш чу пересадкаш йина ду хӀорш, 0,5 чуьра. Литровыйчарна чу пересадкаш йина ду, юха хӀокхарна чуьра кхин а даккхийчарна чу пересадкаш ян дезаш ду. И они разрастаются шарами. ЧӀогӀа хаза хуьлу хӀорш, машааллах. Вай петунеш уьш цхьа сих-сиха дакъало-кх. А хӀорш кӀирнах цкъа хи тоьхча, в полутени дӀахӀиттича, иштта даккхий шараш хуьлу, чӀогӀа хаза цвести до хӀокхара. ХӀорш черенковать дало. ХӀорш ас посева семян, кегий-кегий гуш доцуш, бӀаьрго лоцуш доцуш семенаш дӀа а тесна, Голландера хьадеана дара аса хӀара семенаш, точнее, суна даийтина дара. Иштта кхиъна ду-кх аса хӀорш с апреля месяца. Самый хӀинца распространённый хӀара бегонеш ду-кх хьуна. Массарна дезаш ду, капризный дац, чӀогӀа лело атта а ду, хаза а ду. ХӀорш ас леладо цхьа иттех шо хан ю, школехь болх беш яра со. Цигара дӀа цӀахь а Ӏийна, хӀокхарах сайн самукъа долуш, иштта дукха хенахь дуьйна схьа, хӀорш лелош, кхарах яла ца луш Ӏаш ю-кх со хӀинца. Соьга массара а олу: «Ва, везан Дела, хьо муха кхуьу те ахь уьш, муха леладо те иштта?» олий. Делахь безаш ца хилча, балур болуш болх бац хӀара. Зезагаш Ӏаламан ондал латтош коьрте ю. Цара вовшийн жаза эдеш, орамийн жӀуга тосу. БӀаьрг боьллу, кхетам Ӏамабо хазниг къасто. Муртазалиева Розин йишин кертахь башха биллина зезагийн куза бу. ХӀокхеран кхечу зезагех схьакъастар лай кӀел даххалц иштта хаза уьйтӀе латтайо. ВогӀучу некъ соьнал гина ца Ӏа, сийна сирла, цӀехо можа, стела Ӏадин басашца кхелина майда го. Цунна улле а хӀоьттина сурт даккха лаьа, доьза и хазалла дӀа ца яийта, юхашара и тайпа куза таса. Цхьа КамАЗ хьуьнхара латта а деана, иштта дӀадийна, цхьа чӀогӀа хаза хуьлу уьйтӀахь, хӀинца-м хӀорш гуьйре а йоьлла, хаза эрча дойла хӀорш, чӀогӀа хаза хаза. ХӀорш чӀогӀа хала лело дезаш зезагаш а дац, хӀорш шаьш дӀадоьлху, уьйтӀа ваьлча, массарна а чӀогӀа хаза хета, уьйтӀа веанчунна хаза хета, Ӏаш хаза ду. ХӀинца вай, магга вай арахь хӀинца гуьйре ю. Гуьйре елахь, шайн болх хьабеш ду хӀорш хӀинца а цкъачунна. Мел хаза хуьлу вайна уьйтӀа веача, волушехь хаза хета вайна уьйтӀа хаза хӀума. ТӀаккха иштта хӀара зезагаш а, хӀорш а иштта дӀадийна. Массо а хенахь Ӏан тӀехь а иштта баьццара лаьтташ ду. Мичча хенахь хьо хьавеача, хах олий ван, тӀаккха малх чу ца кхоьтуьйту, догӀа чу ца кхоьтуьйту, мох чу ца хьоькхуьйту. Массо а агӀора пайдехь ду-кх и тӀаккха, и рагӀу санна, иштта хазаллина ду. Массо а агӀора хьуна хӀаваъ а цӀандеш ду. Бошмаш лелочеран дуьненах шен тӀегӀа ю, шаьш мел бен болх леррина беш. Гихтара Мадаев Аюб царех ву ала догӀу. Цо шен декъа тӀехь 100 сов кемсийн тайпанаш лелийна цхьана хенахь, хӀинца церан доь а дац. ЦӀеххьаш еанчу гуьйренан гӀурано ерриге а кемсийн аре хӀаллакйина. И санна долчо вайна хаам бо-кх, Бошмаш, хасбеш лелош болчеран къахьегар иза деккъа самукъа хилла дуьсуш дац, дог дохор, зе хилар а ду. 10 сорт юьйр ю ас аьлла, ваьллера со. 10 сорт йийра. ТӀаккха 20-н соцуьйтур ю ас элира. ТӀаккха 50-н тӀе хьалайовлар. В общем, 380, 390 сортал вовшахкхийтар. ТӀаккха кхузахьа, кхечу регионашкахь санна, мах иза а бацара. Кемси. Бацара. ДӀо суьйлаш хьаяхьара, цара йорах мел елла кхуза дӀайоьдара, а хӀорш лаьттара тӀаккха, сбыт ледар яра, тӀаккха да, иш йита-йитина, юха питомник йолуш яра, юха расширить йира ас и виноградник дӀа а яьккхина. ХӀинца и кемси маргӀалда уггар гена хьо вахана меттиг ала? Херсонская область ю. ХӀинца уггар еза эцна кемси маргӀал хӀун мах белла эцнера хьан? Дера яра, 700 туьма а делла эцна. МаргӀал. Аватар. Не маргӀал, а саженец, аватар олуш. 700 туьма а делла ийцар. А вуьшта оцу Паласовкехь, Волгоградской областехь ву, Бондарев бохуш. Цуьнгара и цхьацца почка по 1500 рублей луш. Цу тӀе йолуш и цхьа. ХӀара ю-кх, хьажал, хӀара почка вайл. Ю. ХӀара чӀинг вайл. ЧӀинг ю-кх. Трёхглазковый черенок, трёхглазковый олу цунах. Олу. 4500. Оцу цхьана чӀешалга. И деллахь, ца деллахь, цуьнан бала а бац. Цуьнан бала бац, ахь сагатдо. Ас сагатдо. Айса ахь Денна лийри хьан иза? Денна лийра, лора иш. Къахьега деза. И шовкъ массо шарахь лаьттина хьан, и кемси шовкъ? Деллахь, цхьана 10 шарахь хӀаллакдира ас ахча. Юха церан уггар гӀонаг хӀун дара хьуна аьлча, хӀинцачул пхи-ялх шо хьалха ду и, 25 апрелехь хи дуьллуш вара со полив еш. Со хи а диллина, чу вахана Ӏуьйранна араваьлла со, иштта тӀехь побегаш йолуш, соцветаш йолуш, кемсаш ма ю. Насос включить йина ас, дӀаш аьлла, дӀатуьйху, хӀара пӀелгаш санна, шлангаш чуьра ара шатуьйху, 10 сахьт даьлча, кӀарула Ӏаржъелла, шайга дӀахӀоьттира. ГӀурина. ГӀуринера. Ма чӀогӀа новкъа деана хир ду хьуна. Давление хьалийра аса. Бехк бац. Ну, капризный ю, ну, я хаза ю, дика ю, лело. Ну, хӀинца йитам йитина ас мелла а кемсо. ХӀинца персикаш ю сан гулйина. 29 сорт персикаш ю. Персикаш ю, хурма ю, королёк ю. До тӀе а йоьгӀна а йохку, денъелла а йохку хурмаш. Цига вай кертахь бурула мажъелла йохкуш ю. Лакхара дешаран университетан цӀен дипломца чекхъяьккхина, юрист дешаран кехат схьаэцча билгалдийра Мадаев Хьасана, шен дас лелабен некъ вуно чӀогӀа хьанал а, беркате а буйла. Яккхий кхиаме лакхийна шен дешарца билгалъяр йоллушехь, жима стагана лиира лаца долу къахьегарехь чекхвала. Тахана синтарш кхиош, кхочуш, сарахь дерг девзаш болх беш ву иза. Минотна а дохко ца ваьлла элира кхо ша, хӀунда аьлча иза стом латтон диттех, дуьненахь а, эхартахь а болу пайда бийцина ца валлал бу аьлла. ТӀаьхьарчу хенахь наха дукхах ерг синтарш Делан къинхетамца сагӀина луш, иштта оьцуш ю, особенно молодёжь ю. Вайна ма-хаъара, цу тӀера олхазаро биъча, адамо биъча сагӀа хуьлуш ду. Цундела бертахь болх бора обычно баккхийчара соьга цара олуш дерг хӀун ду аьлча, шаьш кегий долуш беш дӀайийна хиллехьара, шайн керта вала а, волавала а меттиг хир яра, дукхах берш дохко бевлла а бу. Вай нохчаша хӀинца тӀаьхьарчу хенахь Делан къинхетамца дитт юьйш, кустарник юьйш, болх беш бу кху тӀехь. Делахь болх бан хала а ма бу, бакъдерг дийцича. Особенно могушалла жима галъялахь, синтара а ша тайпана хуьлу, рост яккхара кхиар ледаро хуьлу, а тӀехь дола деш ца хилча, нахана а синтар дӀайийча, хьалакхуьу моьтту, ну, цу тӀехь чӀогӀа къахьега дезаш болх бу-кх хӀара. ХӀокху шарахь чӀогӀа цкъа а ца тоьхначу кепара къора тоьхнера вайна. Со, делахь, и къора тухуш гича, сайн хьаэца хӀума хир дац аьлла, дог-ойла дара, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху тӀехь йисна йогӀа а йира, зенаш а хилар, кхузахь шозза туьйра моьттуш ву со, шозза къора туьйра. Синтарша особенно йогӀош, халкош садолу хӀума ю, царна шен хенахь молха а тухуш, хӀума ца дича, гӀа хьарчадо, гӀа хьаьрчинчул тӀаьхьа, охьадоьжначул тӀаьхьа синтара малхо йотту, тӀаккха якъало. Нахана иштта муха аьлла хета, дукхахболчара иштта вопрос туьйсуш, сан синтар якъаелла олу цара, но цара шаьш ца деш долу дола ца олу. Ас олу-кх обычно, хӀокхунна хӀун оьшу аьлча, дола оьшу олу-кх ас, дола дан деза олий. Хьалха заман чохь баккхийчу наха обычно шаьш стом биъча а, цуьнан лаг хуу, кисана дуьллий, цхьа новкъа дӀадоьй, хӀума дора, синтар дӀайийча а, хӀу тесча а, цунах хьалабаьлла диттаха хуьлуш берг, стоьма пайда ца хилахь, ӀиндагӀ пайда а хуьлу адаман. А эхартахь хуьлуш болу пайда ас ца бийча а вайна массарна а хууш бу. ДукхагӀберш ламанца йолу родовой меттигаш обычно цига кхоьхуш хуьлу, синтар ерг, бӀара дерг, шайн дай бегӀан меттигаш деннош. Дика къахьоьгуш бу нах хӀокху тӀехь. Дала массеран а дӀайийна йолу синтар, дитта хӀума а Дала хьекъайойла, Дала беркате йойла массеран а. ХӀора зезагаш, синтарш лелош волчун шен-шен дийцар хуьлу. ХӀара я важа зезаг стенгара даьлла, цуьнан хӀун меттиг бӀегӀийла ю, малх беза я ӀиндагӀ, хи шорта молуш дерш а ду, кӀирнах цкъа бен хи ца дуттуш а ду, бӀаьстенца схьаделлуш дерш а ду, гурахь шен хазар яржош дерш а ду, иштта хаддаза къамелаш хеза цаьргара, уьш дезар билгал а долуш. Са тӀедоьдуш долчу хӀумано шех тера верг схьавоьхку. Шаьш дегӀан юрт, гӀала, кӀотар къепе еш, дахаран басаршца кхалуш беха вайн цхьаболу бахархой. Вай даккхийде адамашна хаза Ӏе лууш. ТӀамо дерриге дохийна долчу вайна коьрта ду-кх дитт, гол, бецаш, хесахь, бешахь, уьйтӀахь, кетӀахь хилча. Уьш лелош болчара вуно чӀогӀа къахьоьгу, царна деза молханаш а ийдеш, уьш кхочуш, орамаш схьадохуш, дехьа дохуш, схьахетарехь, и болх безаш ца хилчи, хьоьгур доцуш къа ду иза, цундела вай уггаре а коьртаниг могушалла хьоьху кхарна. Нохчийчоь цхьана заманчохь стигалара охьа сурт даьккхича, сийна гӀайре олуш хилла йолу цӀе юхадеъна, Дала пурба лойла вайна. Массеран а дитташ, зезагаш Дала хьекъа а дойла.